Ukuba ubuyile ecaweni namhlanje, le icawa yakho. Ukuba khange uye ecaweni namhlanje, ingakumbi le icawa yakho. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ngoku. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Asithabathe ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke abasibukele bekuzo. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke abasimamele bekuzo ngelihle igama lomfeli umvukeli wethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihamba ndodwa, ndihamba nalo mkhonzi. Bawo masithathe ithuba ke ndibulise kuye wonke umuntu osimameleyo, oomama, ootata, oobhuti, oosisi, oontangantini, nakubantwana besikolo secawe ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Sicela ke nihlale nathi kude kube yilaa ntsimbi yokuphuma kwethu. Ewe ke bawo. Igama lam ke iSeleliyawo Anele wakamnguni. Eke bawo masivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Ewe bawo. Sivala amehlo ke siyicimele sithandaze. Bawethu osezulwini, yisema Nkosi yethu enguYesu Kristu. Xa ujika ilanga, Thixo wethu onamandla, sisondela phambi kobuso bakho sinokuzithoba, Thixo wethu oyingcwele, ngoba singabantu Thixo abangafanelwe kuba phambi kwakho Thixo, ngenxa yokwenza kwethu nangenxa yokuthetha kwethu nangenxa yokucinga kwethu Thixo wethu onamandla. Kodwa wena unguThixo nenceba, inceba yakho isibeka phambi kobuso bakho Thixo wethu oyingcwele. Inceba yakho Thixo isinika elinye ithuba lokuba sizokuma namhlanje sithi wena unguThixo ongenakulinganiswa. Sikwazi ukuthina namhlanje usemhle kakhulu, kunjalo nje uyazibonakalisa empilweni yethu Thixo wethu onamandla. Ekuhambeni kwethuba Thixo wethu, abanye abantu Thixo wethu oyingcwele abafikelelanga kolusuku, kodwa ngenxa yokuvuma kwakho Thixo silapha ngoku sisazoma sithi unguThixo ofanele ukudunyiswa. Enkosi Thixo ngokuba wena usasithwele kwade kwaleli thuba Thixo wethu oyingcwele. Sivula le nkonzo Thixo wethu yecawa yabantu abangacawiyo Thixo wethu. Siyinqwenela Thixo le ibe icawa apho ukhona wena Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi zikhona izinto ezenziwayo egameni lakho ube wena Thixo ungekho kuzo Thixo wethu onamandla. Abanye Thixo basebenzisa igama lakho for ezinye izinto Thixo wethu ezingezizo ezithetha ngegama lakho, kodwa Thixo sinqwenela wena Nkosi ube lapha phakathi kwethu xa siqhuba le nkonzo, kuze kuthi Thixo xa sisebenzise yethu ingqiqo umane usikrweca Thixo uthi ayisiyo le ndinithume yona Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Nkosi umnqweno wethu Thixo kukuba senze Thixo okufunwa nguwe. Umnqweno wethu Thixo kukuba sibonise abantu ubukhulu bakho Thixo wethu oyingcwele. Xa sizenzela ngokwethu Thixo sizababonisa abantu ubuciko nengqiqo yethu Thixo, singababonisi wena Thixo wethu oyingcwele. Loo nto Thixo sicela xa siqalayo Thixo uqale kunye nathi Thixo wethu, ube phakathi Thixo kunye nathi kule nkonzo Thixo wethu siyiqalayo. Sikuthembile ke Thixo into yokuba uyasimamela, kunjalo nje uyasiva, sivena kaloku nje Thixo wethu siyithandaza Thixo, siyithandazela nelizwi Thixo wethu elizawubekwa phambi kwethu Thixo wethu onamandla. Siyinqwenela Thixo ze lithi ilizwi lakho Thixo wethu xa libuyela kuwe Thixo lingabuyi lilambatha Thixo wethu, kodwa libuye liwenzile umsebenzi walo ebantwini Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Nkosi lakusebenza ilizwi lakho Thixo kuba khona okubonakalayo. Sikuthembile ke Thixo ukuba wena uyakuhlala unguThixo wethu, nezicelo zethu uyawuhlala uziva. NgoYesu Kristu Nkosi yethu, ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Bawethu osezulwini, mani
Bawo masibulele ke, Ewe, masibulele. bawo, ewe, bawo. Sesibuyile ke emthandazweni. Ngoku ke bawo singekalibali okwethu kuba masikhumbuze umnikelo. Singekaqali into ininzi bawo, Ewe, bawo. sikhumbuze into yokuba abantu ze banikele. Abantu ze banikele. Sicela ke ukuba ukamcofa usubscribe, uze ucofe usubscribe. In fact sicela ucofa usubscribe ngalo mzuzu. Cofa, subscribe. Siyabulela. Ukuba ke uyayithanda le nkqubo, uzicofa ulike, sicele ke nokuba uzicofe no-share. Umnikelo wethu ke lowo. Sibulela kakhulu kumuntu wonke onikelayo. Le nkonzo ke ukuze iqhubekeka ngenxa yabantu abanikelayo. Inkosi kakhulu bazalwane. Hey. Bawo ke sizawuya emazweni. Sizaya emazweni. Kodwa ke ndinombuzo bawo into yokuba ingaba ezinkonzweni namhlanje yi-16 mos. 16 xa iphuma le nkqubo. Ngabe ezinkonzweni mhlambi kwenziwe njani? Ezinkonzweni ingaba kwenziwe inkonzo yolutsha okanye kwenziwe inkonzo yotata? Ngoba sikwakuyo nakwi-Father's Day emba sikwi-Youth Day. Bawo. Bawo, hayi, kwenziwe le yenziweyo baba. Izobe ifunwa ke lelo qumrhu ngelo xesha. Ngelo xesha. Ewe bawo, asinokwazi ukuthi sibalimithi. Bangaske bayafuna bayaxuba zombini, bathathe leyo ivisa yena kamandi elo xesha, kodwa ke maziqhube ke zombini. Kodwa kubantu bonke ke belusuku lwabo namhlanje. Siyathemba ke into yokuba benonwabile bazalwane. Siyathemba into yokuba ukuba ucelebrate usuku lwakho ngumuntu omtsha. Siyathemba into yoba ubulonwabele usuku lwakho. Uba ucelebrate olusuku ungumuntu ongutata. Siyathemba into yokuba ubulonwabele olusuku. Nokuba ulisebenzisa ulicelebrate ungubhayi, Ungumacala, ungumuntu omtsha. Ungumuntu omtsha. Udomtsha. Hayi ke siyabhotisa kuwe domtsha. Siyabhotisa domtsha. Siyathemba into yokuba ubulonwabele olusuku. Bawo siye emazweni ke ngoku abantu ze basilinde phi. Bawo kule ncwadi ke ngu-chapter 6 ivesi yesithandathu. Soqala kule vesi yesithandathu. Kule ncwadi kaMika yewesithandathu vesi nayo ngu-6 kanjalo. Okay. Sawubona ke uba kuthiwa masibheke ngaphi emveni bana sisuka ke apho. Enkosi bawo siya ke kwincwadi kaMika emveni kwale ngoma. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama thina songena kanjani? Mama songena
Sifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi kaMika ngesahluko sesithandathu uqala kwivesi yesithandathu phantsi kwesihloko esithi unqulo oluyinyaniso. Incwadi kaMika chapter 6 siqale kuverse 6, unqulo oluyinyaniso. Ifundeka ke ngolu hlobo. Ndiya kumkhawulela uYehova ndinantoni na? Ndiye kuzigobha na kuThixo ophezulu? Ndiya kumkhawulela ndinamadini anyukayo na? Ndinamathole amnyakamnye na? Wokholiswa na uYehova ngamawaka eenkunzi zezimvu, ngamawaka alishumi emilambo yeoli? Ndorhola owamazibulo na ngenxa yesikrexo sam, isiqhamo somzimba wam na ngenxa yesono sam, ngenxa yesono somphefumlo wam? Uxelelwe mtundini okulungileyo akubizayo uYehova kuwe, kukuthi wenze okusesikweni, uthande inceba, uhambe noThixo wakho ngokuthozamileyo. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangona phakade. Amen. Amen.
ngembe wena Awu, mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe baba. uxelelwe Mdundini Awu, okulungileyo. xelelwe Mdundini. Akubizayo uYehova kuwe ukuthi wenze okusesikweni. Uthande inceba, uhambe noThixo wakho ngokuthozamileyo. Ewe baba. Uxelelwe Mdundini Mm. okulungileyo. Bawo sibhaqa apha sise inkundleni Mm. uYesu okanye uThixo ngomlomo kaMeka. Mm. Sondeza amaSirayeli enkundleni yamatyala. Awu. Kule nkundla kukho iintaba, kukho nomhlaba. Mm. Okanye mandithi kukho indalo ezomamela le case iza noThixo ngenxa yokungamameli Mm. kwabantwana bakaSirayeli. Ubakhumbuza ngokuthi lisizwe esingamameliyo, Mm. kodwa yena lonke eli xesha ibingumntu olungileyo kubo. Mm. Asidakance ke zonke izinto ezibangela ukuthi alunge kubo. Mm. Dakanca indlela yabo yokukhutshwa ezweni lobukhoboka Awu Nkosi yami. ngesandla sikaMoses, ebakhumbuza neemfundiso azifundisileyo. Njengankundla yonke Mm. kufuneka nelinye icala liviwe. Aba bantu basuka bathi bona bakhankanya indlela zokungxengxeza ezinamadini phakathi. Awu Nkosi yami. Endaweni yokuzama ukuzathuza kutheni Mm. sisenza eli hlobo, Awu Nkosi yami. bona babeka indlela zokuxolelwa Mm. kwezono zabo. Awu Nkosi yami. Phofu becinga ukuba eyona nto imkholisayo uThixo Awu Nkosi yami. ukunikela ngamazibulo Mm. neoli nezinto ezizithozile, Mm. kanti ngoku uThixo uguqula indlela yokwenza. Awu Nkosi yami. Ngoku Mm. uThixo uguqula indlela yokwenza. Ihambe ke inkundla
izofika kule ndawo ithi uxelelwe Hey, Nkosi yami. mntundini okulungileyo. Uxelelwe. So ithi lento bezithethe izinto bayayazi inyaniso Nkosi yami. ngoba sinayo into yokungafuni ukuzithoba. Nkosi yami. Bekutheni na ukuze wenze elihlobo? Ndiza kuthengela iswitisi, Nkosi yami. masambe sibheke edolophini. Nansi ihempe, nansi imoto, kucinje ukuxolelwa kwesono. Ewe bawo. Kodwa uxelelwe mntundini. Uxelelwe mntundini. Into endizama ukuyincokola, Ewe bawo. uYesu okanye uThixo ubakhumbuzile indlela nemfundiso abazifumeneyo ezibangela ukuthi baqondiswe bayazi nendlela yokumnqula uThixo. Nkosi yami. Ngoba ngoku sibona uYesu okanye uThixo engakholiswa ncam ngamadini yabo, engakholiswa ncam ligazi eliphalalayo nemisi enyukayo eza kuye. Nkosi yami. Ngoba ibiseyisiqhelo xa ndenze kakubi ndiyayazi ukuthi ndimile ebuhlanti, Nkosi yami. ndizawuthatha imvu yokugagamagushela isono sam. Nkosi yami. Kodwa ngoku uyayitshintsha indlela yokwenza. Uxelelwe mntundini. Uxelelwe mntundini. Okulungileyo bantwana bahle bedinga into endizama ukuyithetha ngamanye amathuba asizugwetyelwa bantwana bahle bedinga umhlambi ukungazi. Bantwana bahle bedinga kodwa ezi zinto bekufanele ukuthi siyazenza zibhaliwe apha eBhayibhileni. Bantwana bahle bedinga zibhaliwe bantwana bahle emthethweni. Bantwana bahle bedinga kodwa namhlanje siyakhunjuzwa bazalwane ukuthi sesisenza okanye sesihamba kwindawo esithanda kuzo sixelelwe. Bantwana bahle bedinga inyaniso. Bantwana bahle bedinga ukuthi sesihambe ngokuthobekileyo. Bantwana bahle bedinga sesihambe noThixo ngokuthobekileyo. Bantwana bahle bedinga okanye bantwana bahle bedinga sixelelwe inyaniso. Bantwana bahle bedinga uyayazi ke inyaniso oyixelelweyo wena. Bantwana bahle bedinga uyayazi. Bantwana bahle bedinga isibhambathiso owasenzayo noThixo wakho. Bantwana bahle bedinga uyayazi. Bantwana bahle bedinga ukuthi wawuthe soze uyenza into ethile. Bantwana bahle bedinga mhlawumbi esona sono sikhulu bantwana bahle bedinga ukophula lento uyixelelweyo. Bantwana bahle bedinga nawe wangqina ukuthi soze uyenze. Bantwana bahle bedinga ukubana ndithe andizukufika late. Bantwana bahle bedinga ndizawukwenza ngeli hlobo. Bantwana bahle bedinga ndithi ndawungenzi ngelo hlobo. Bantwana bahle bedinga isazela sitya mnaqala. Bantwana bahle bedinga ngoba ndixelelwe. Bantwana bahle bedinga okunye okulungileyo okanye inyaniso. Bantwana bahle bedinga into ezama ukuthethwa pha. Bantwana bahle bedinga ngamanye amathuba okanye
kweli xesha amadini esiwenzayo bantwana bakhe bedinga awazusinceda ngakumbi. Bantwana bakhe bedinga inyaniso yodwa ezokwazi ukusinceda. Bantwana bakhe bedinga amadini okanye izinto zethu eziphathekayo. Bantwana bakhe bedinga azizukwazi ukusincedisa. Bantwana bakhe bedinga ngoba akhona amatyala. Bantwana bakhe bedinga aqoqwayo ezityalikeni zethu. Bantwana bakhe bedinga akhona namatyala angaqoqwanga. Bantwana bakhe bedinga kuba umntu enezinto eziphathekayo. Bantwana bakhe bedinga afike umntu athi ndiyadoneyitha ngento ethile lityalwe ityala lakhe kodwa mntu ndini uxelelwe. Bantwana bakhe bedinga bakhona abantu bantwana bakhe bedinga athiwe ukwenza okungalunganga. Bantwana bakhe bedinga uyayazi uzawuya kuvimba wakhe akhuphe into ezawukuncumisa abantu. Bantwana bakhe bedinga kodwa loo nto namhlanje ayimncumisi uThixo. Bakhona nabantu abarhwaphilizayo. Bantwana bakhe bedinga ingangathi ityala lakhe xa livela umbone bantwana bakhe bedinga elanda i-social media. Bantwana bakhe bedinga angangathi uyokunikela kuba ufuna ukucima ityala lakhe kodwa uxelelwe mntu ndini. Bantwana bakhe bedinga nokuba ungangathi wena awuva. Bantwana bakhe bedinga okanye awuyibazeli indlebe. Bantwana bakhe bedinga ukuba uxelelwe. Bantwana bakhe bedinga isazela sizawunqunqa wena. Isazela sizawutya wena ngoba uyayazi into awuyixelelwe. Uyayazi into awuyixelelwe. Baxelelwe aba bazalwane ukuthi umhlawumbi ngabetyiwa zinyoka. Bantwana bakhe bedinga ezinobuhlungu mabajonge enyokeni. Bantwana bakhe bedinga yobhedu. Bantwana bakhe bedinga bayayazi ke loo nto. Bantwana bakhe bedinga nathi ke zikhona izinto esixelelwe zona. Bantwana bakhe bedinga esizixelelweyo emakhayeni ethu, esizixelelweyo kwiinkonzo zethu ukuze zisiluleke endleleni. Bantwana bakhe bedinga zikhona izinto ezingenokwazi. Bantwana bakhe bedinga ukuthi zisithethelele. Bantwana bakhe bedinga into eza kusithethelela yinceba. Bantwana bakhe bedinga nobulungisa. Bantwana bakhe bedinga nokwenza kakuhle ngoba inyaniso siyixelele. Njalo ba. Inyaniso siyixelele. So ke bazalwane siyakhunjuza ukuthi izinto eziphathekayo, izinto esizithembileyo thina zikhona ixesha apho zihamba ziphelelwe lixesha. Kodwa into esiyixelelweyo bantwana bakhe bedinga ilizwi esilixelelweyo ibe lilo elizokwazi ukusikhulula kwindawo esikuzo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Oh, no.
Bulela. Uxelelwe Mtondeni okulungileyo akubizayo uYehova kuwe. Ukuthi wenza okulungileyo sesikweni. Thanda inceba. Uhambe noThixo wakho ngokuthozamileyo. Ingangathi apha bawo Ewe bawo. umuntu ukhangela izinto anozenza into yokuba makaxolele. Zikhona izinto ezenziwayo bawo. Khona into ezenziwayo. Khona izinto ezenziwayo ukucela uxolo. Banye bathenga neechocolate, bathenge amaflawa, Awu. befuna ukuxolelwa okanye befuna ukuthambisa inhliziyo. Banye bathenga neeswitsi bawo, Awu. befuna ukuxolelwa. Kodwa kuthi xa inguwe lo woniweyo, Awu. zithengwe izinto mhlawumbi uxole, kodwa uphinde woniwe ngoba bekuboniwe into yokuba uxola njani. Ade umntu acinge into yokuba uyayazi apho ucofwa khona wawungeva kamnandi. Abanye bawo ngenxa yokwazi into yokuba kufuneke ndithenge into ethile, Ewe bawo. umntu uye angacingi nakaninzi phambi koba one, ngoba uyayazi akugqiba ukona uzawugqitha evenkileni athenge le nto ayaziyo into yokuba uyayithanda. Bazalwane abathandwa yiNkosi, ngoba uyayazi apho ucofwa khona. khona. Kodwa kuthi kwakuhamba ixesha umntu lo woniwayo, Ewe bawo. umoniwa lo amane eyiqaphela le nto into yokuba lo mntu ngoku ingathi akasandithathi serious, ngoba uyayazi into yokuba uzawumane endithengela izinto, mane zithengwe izinto kodwa iphele into yokuba umntu uyaxoleleka. Kodwa kube ithanda mhlawumbi into ethile umntu ayithathe, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ayibe engqondweni esazi into yokuba lo mntu lo uza kuphinda one. Bantwana bahle bakaThixo, banjalo kabantu bazalwane abathandwa yiNkosi, naba bamadini, bantwana bahle bakaThixo, bade bacinga into yokuba uThixo lo ngowabo. Selabantu begila imikhuba fokamnguni, selabantu bemosha abantu amatyeli amaninzi kuba bona benazo izinto zokusa emnqubeni kaThixo, izinto zokunyusa amadini. Bantwana bahle bakaThixo, abanye bade bamise into yokuba ndizawusendise nezibulo lam. Bantwana bahle becinga into yokuba bazaba ngooAbraham. Bantwana bahle bakaThixo, kanti uThixo zange ade avume kunikelwe ngezibulo lakhe. Bazalwane bam abathandwa lelizwi likaThixo, umntu kuba eqhele ukwenza izinto ezingalunganga, uzame ekhangela into yokuba ukuba ndincame into endiyithandayo, bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ndizawuxoleleka. Ngoku uThixo uveza into yokuba Mtondini uxelelwe okulungileyo. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba uzawumane usithi uncama imali, kucacile into yokuba kwale mali kusenokwenzeka into yokuba awuyithandi, kodwa into oyithandayo kumosha uThixo, okanye into oyithandayo kumosha abantu, ukuba uzimela ngemali wena onayo. Bantwana bahle bakaThixo,
bakaThixo banayo abantu izinto bacinga into yokuba zezabo. Bantwana bahle bakaThixo, mfakamnguni, mhlawumbi ngesingenayo necawa le yabantu abangacawiyo, ukuba icawa ibingakhethi bantu. Bantwana bahle bakaThixo abanezinto ukogqitha abantu abangenanto. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu bakhubekiswa phecaweni, kodwa ngenxa yokuba ngubani lo ukhubekisa abantu, ngumntu mhlawumbi onikelayo kakhulu kunabanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, icawa ijonge ecaleni kube ngathi akwenzeka nganto. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba lo mntu uye wanyusa amadini apha enkonzweni. Bazalwane bakaThixo, lo mntu lona xa kushota noba kukho lo event yenziwayo, lo mntu uyangenelela, kodwa izinto azithethwe ebantwini zihlaba ngaphakathi. Bantwana bahle, abanye bakhetha ukuhlala emakhaya. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kukho abantu abangajongelwanga ntweni, kukho abantu abangakhuzwayo nokukhuzwa. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba bona banayo imali yamadini. Mhlawumbi ziphela iinkonzo zethu, bantwana bahle bakaThixo, kungenxa yokuba sikhokelise izinto eziphathekayo kakhulu kunezinto zokwenza. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba mntundini uxelelwe okulungileyo, mntundini uxelelwe okulungileyo, mntundini uxelelwe okulungileyo. Bakhona abantu benza ngathi hayi, mna zange ndive into yokuba akwenziwa ngolu hlobo, kodwa ngoku ebeyenza ebeyazi ngaphakathi kuye into yokuba le nto ayilunganga. Mntundini uxelelwe okulungileyo. Bantwana bahle bakaThixo, uyakwazi mhlawumbi ukuba mhlawumbi zange wabusela utywala, uye kwindawo ekuselwa kuyo, ufika abantu bemane bezosondela apha ecani kwakho bakuxelele, abumntu eshushu ngeyona ndlela akuxelele. Bazalwane bam abathandwa inkosi, into yokuba kulungile into yokuba ungaze uphathe, ngoba le nto siyenzayo thina ayilunganga. Mntundini uxelelwe. Abantu sele bezenza izinto bayayazi. Bantwana bahle bakaThixo, into engalunganga. Bantwana bahle bakaThixo, uthi umntwana esele mncinci akwenza into ibithwe ayenziwa, angayithethi, azibalise zonke izinto ebezisenzeka, kodwa le ayaziyo into yokuba izamfaka engxakini angayithethe, ngoba mntundini uxelelwe okulungileyo. Bazalwane bam abathandwa inkosi, nathi sithi sihleli, bantwana bahle bakaThixo, asidingi kukuboniswa mntu, kodwa into esiyenzayo siyayazi ukulunga nongalungi kwayo. Mhlambi mfokamnguni sisenokuthi namhlanje uThixo ukhona ngaphakathi kuthi. Bazalwane, ubulawa sethu Thixo ngaphakathi kuthi, ngoba abantu funeka aqala umntu abulalisazela phambi kokuba aqhubeke nezinto ezimanyukunyezi azenzayo phakathi kwabantu, ngoba ngaphakathi kukho into ephilayo emane ukuxelela okulungileyo. Bantwana bahle bakaThixo, akuzubaluleka, kuzawufika ithuba bazalwane, kuzawufika ithuba apho yonke into yenzayo ingabi na-value, yonke into yenzayo ingaphatheki. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu abenzi bobubi mfokamnguni bagquma amahlazo wabo ngezinto ezintle phambi kwethu. Bantwana bahle bakaThixo, kuthi kwavela into ethile sithi hayi, ubani lo besimbona enikela phakathi kwabantu, lo besimbona enceda abantu bengenandawo zokuhlala, kanti kwakuvalwa ii-cameras. Bantwana bahle bakaThixo, izinto ezenzayo zivalisa amehlo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba mntundini uxelelwe okulungileyo. Kuzawufika elo thuba bazalwane, into eza kuthethelela iyinto oyenzayo, nethi izinto onikela ngazo. NgoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Oh Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, oh
bawo abantu bayathanda ukwenzelwa inceba Mm. xa isenzelwa umuntu inhliziyo yabo iqaqa. Awu Nkosi yami. Thanda inceba. Awu. Ngandicela. Umuntu inceba uyazi xa ikuye Awu Nkosi yami. kuphela. Ewe bawo. Xa ikomnye umuntu inhliziyo yakhe iyasuka esihlalweni. Yasuka. Kodwa namhlanje Mm. sizowuxelela okanye sizowubekelwa isigwebo esithi Mm. emveni bana uhlelwe ityala lethu Awu Nkosi yami. safika sinetyala ngoku kuwiswa isigwebo sithi Mtundwini thanda Mtundwini. Hey. inceba nokuba ayenzwa nguwe nokuba yenzwa nguwe nokuba Mm. yenzelwa wena nokuba ayenzelwa wena kodwa Mtundwini Mtundwini. thanda Inceba. inceba. Bantwana bahle bedinga ukwenza inceba ke. Bantwana bahle bedinga ayikho kukhwela phezu kwendlu. Awu, Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga ufune ukubonwa lilizwe Njalo, lonke. bawo. Bantwana bahle bedinga ukwenza inceba. Bantwana bahle bedinga kukusondeza. Bantwana bahle bedinga ongenanto konento. Bantwana bahle bedinga othi. Bantwana bahle bedinga ongakwaziyo ukusonda okanye bantwana bahle bedinga umuntu ebengenanto athi wongena phakathi kwabanento azive enento. Ah, Nkosi Bantwana yami. bahle bedinga ngoba siyathanda ukubukulana ngezinto esinazo. Bantwana bahle bedinga siyathanda ukujongelana Ewe, bawo. phansi ngezinto esinazo. Siyathanda bantwana bahle bedinga ukujonga istatus Ewe, zethu. bawo. Bantwana bahle bedinga anokuhlala nomuntu othile anotya nomuntu ethile etafileni. Bantwana bahle bedinga kodwa Mtundwini Mtundwini, thanda inceba. inceba. Bantwana bahle bedinga uyenza inceba seyingavumi imeko. Uyenza inceba bantwana bahle bedinga sengingathandiswa kuwe. Bantwana bahle bedinga kuba inceba isegazini kuwe. Bantwana bahle bedinga uthi umzimba wakho sowungafuni okanye sowudibana nomuntu ongamthandiyo Ah, Nkosi okanye yami. ungamphiwanga isuke inceba idlule ngapha. Bantwana bahle bedinga ngoba bantwana bahle bedinga wena uthanda inceba. Bantwana bahle bedinga ungayithandi xa isenziwa efemelini yakho, ungayithandi xa isenziwa kuwe, ungayithandi xa idibene nawe kuphela Kuphela. kodwa uthanda inceba nje yona yodwa. Bantwana bahle bedinga uzokwazi uhamba kakuhle ebomini. Bantwana bahle bedinga sizowuthi namhlanje Mtundwini thanda ke inceba. Kukho abantu bawo abathi bahamba noThixo. Awu Nkosi yami. Kunjalo nje baqiniseke Awu. babonakale nalapha endleleni indlela le abanxiba ngayo. Bathi bona bahamba noThixo kodwa ayingobantu abathozamileyo. Nkosi yami. Uthe uhambe noThixo wakho ngokuthozamileyo. Ngokuthozamileyo. Bazalwane abantu esingabo mfo kaMnguni Ah. si good kakhulu apha ekuhambeni noThixo. Sithatha elokucala kuphela. Mna ndihamba noThixo. ndihamba noThixo. Umuntu athethe izinto ebantwini ugqiba aqhubeka athi mna ndihamba Ndihamba noThixo. noThixo. Bazalwane bam abathanda inkosi athethe ophele athethe nezinto zabantu phakathi kwabanye abantu kuba esithi mna ndihamba noThixo. Bantwana bahle bakaThixo sinabantu ke abahamba noThixo bengathozamanga. bengathozamanga. Bazalwane bam abathanda inkosi mhlawumbi ekuhambeni kwethu noThixo kufuneka ngeli xesha sizifundise ukuthozama. Bantwana bahle bakaThixo ngoba awukwazi ukuhamba noThixo ube nempakamo. Nkosi Bantwana bahle bakaThixo into enoThixo phakathi inento nokuthobeka. Nokuthobeka. Into kaThixo inento nokuthozama. Bantwana bahle bakaThixo Mtundini hamba noThixo wakho
ngokuthozamileyo. Bazalwane bam, abathandwa inkosi, mhlambi fokamnguni kufuneke sifunde ukuhamba noThixo ngokuthozama. Kukho abantu abazingcweleka bawo ngoku bayayiqalekisa ityalike. Ewe baba. Kukho intsha ngoku iyayiqalekisa isango letyalike ngoba bantwana bahle bedinga wakhutyekiswa okanye bantwana bahle bedinga wakhutshwa ngumntu ngamazwi awathethayo. Ewe nkosi yam, uhamba noThixo. Bantwana bahle bedinga, kodwa namhlanje bantwana bahle bedinga kukho abantu wena bawubonani abanamanxeba asemqolo. Bantwana bahle bedinga ngabantu abathi bahamba noThixo. Kukho abantu abaze namhlanje bantwana bahle bedinga, kukho abantu abafayo babulawa ngabazwi abantu abathi bahamba noThixo. Bantwana bahle bedinga, kodwa xa uthozamile bantwana bahle bedinga uxelisa bantwana bahle bedinga alaculo lithi uhamba kancinci ungangxami mKristu ndini endleleni. Bantwana bahle bedinga uhambe ujonge ezantsi. Bantwana bahle bedinga zithi zikubetha izinto. Bantwana bahle bedinga ungathethi yonke into. Bantwana bahle bedinga ungaphenduli yonke into. Ungenzi yonke into. Bantwana bahle bedinga ngoba uhamba noThixo uthozamile. Bantwana bahle uthi ungafumani umsebenzi. Bantwana bahle bedinga usuke ube mhle phakathi kwabo. Bathi bekuthuka usuke ube mhle phakathi kwabo ngoba uhamba noThixo. Zithi zikubetha inkkuthelo ungabonakali ngoba uhamba uthozamile ulindele ixesha lokukhululwa kwakho. Okulungileyo kunento nokuthozama. Bantwana bahle, okulungileyo kunento nenceba. Bantwana bahle bakaThixo, kusenokwenzeka bantu bakaThixo, bantu abahamba noThixo nina aninayo inceba. Kusenokwenzeka bantu bakaThixo nina bantu abahamba noThixo anithozamanga. Bantwana bahle bakaThixo, nina nijonga izinto eziza kuni kuphela. Kunjalo nje nina nibaphakamela abantu etyalikeni kaThixo. Loo nto ibangela abantu bacinge ungena esangweni lecawa kufuneke ndiphakamise impumlo xa ndijonga abantu abathile, ngoba abantu becawa okanye abantu abahamba noThixo ngabantu abangahlaliyo nabanye abantu abathile. Bantwana bahle bakaThixo, mna soze ndihlale nomntu olihlwempu ngoba izaba ngathi nam andinikele ecaweni, ngoba abantu bakaThixo abadibani nokuthozama. Bantwana bahle bakaThixo, amanye umntu esiya enkonzweni kube sithi ndikhangela uThixo. Bantwana bahle, kodwa izithuko zabantu becawa zihlala phezu kwakhe ngoba abantu abanayo inceba, abantu abathozamanga mfokamnguni, ngoba abantu uthi umntu ngenxa yokuba andinalo mna idini elinyukayo, kunjalo nje andinazo izinto. Bantwana bahle bakaThixo, adumntu angasetyenzelwa nayinkonzo kuba yena engenazo izinto eziphathekayo. Bantwana bahle bakaThixo, wayibona le nto uThixo ehleli etroneni yakhe phezulu. Bantwana bahle bakaThixo, wabona into yokuba abantu abazizityebi nabantu abazizinana bona bayabaphangela abantu abangenanto. Bantwana bahle bakaThixo, bamosha bagila imikhuba kuba besazi into yokuba ndinazo izimvo ezidingwayo etempileni, ndizawuya nazo. Bantwana bahle bakaThixo, bahamba abo bantu baye ezinkonzweni bayocamugushela izono zabo. Wahlala uThixo wayibona le nto, izinto eziphathekayo azidingeki, kudingeka ihambo. Ndawuthuma bani ayokuthethelela abantwana bam? Wena uYesu, thuma mna ukwenzele bonke abantu abangenalo idini basebenzise idini elinguYesu. Bantwana bahle bakaThixo, ukwenzele wonke umntu izono zakhe zixolelwe ngegazi likaYesu elaphalalayo emnqamlezweni. Bantwana bahle bakaThixo, ukuze umntu onento nomntu ongenanto ukwazi into yokuba eyona ndlela eya kuThixo yindlela owenza ngayo. Idini ngoku alisenamandla, kunjalo nje ubutyebi bakho abunamandla. Lilizwi lenkosi eli elimviwa bomnyama baleke makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa kwalo nguYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Ewe bawo, Masinikele nobazalwane. masinikeleni bazalwane, sinikeleni. Sithande inceba. Sithande Sithande inceba. inceba. Mm. Ukuba awuka subscribe sicela uthande inceba. Inceba bawo. Ucofe Usubscribe. subscribe. Ukuba awukayishare le program yethu sicela uthande inceba uyishirishe. Ukuba awuka-like sicela uthande inceba Inceba. ulike. Uba awukayenzi ke inkonzo yomlomo, hayi ke andiyazi uba yintoni ingxaki yakho. Sicela ke wenze nalaa nkonzo yomlomo bazalwane kuyo yonke indawo ohamba kuyo uchaze ukubana icawa yabantu abangacaliyo, icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ngentsimbi yesihlanu rhoqo ngecawe. Ngecawa babo. Nexesha ngulo mzalwane ke wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyawumane udibana nam uphinde udibane nam. Umane udibana nawe uphinde udibane nawe. Okay. Okay ke bawo. Bawo xa sigoduka ke bawo. Uba Siqedile nakwi-elections. Inkonzo yethu yobeka ibuyile ke. uba Buyile bawo. Khona umzalwane wangapha eKapa ngokokuzalwa. Khona umzalwane kuthiwa nguLihle wakamkhaliphi. uba Kodwa kuyenzeka la mzalwane mhlawumbe ngowangapha eKapa, iphinde ibe ngowangapha ePitoli eMamelodi. uJustice Bupape xa egodukile waya ePitoli. bulungisa. uJustice Bupape. So sibeka ke la mzalwane. Ngathi unazo nendaba ezimnandi ezizayo. Cha, unqena ukuthetha indaba zabantu emoyeni bawo. Thetha bawo, thetha bawo. Ngathi unendaba ezimnandi. Thetha. Siyakubeka ke Mkhonzi, siyathemba into yokuba izinto zakho zizawuhamba kakuhle bawo. Masithembe phofu uba sezilungisile indlela zala mzalwane. Sezilungisile. Ewe ke bawo, masivale inkonzo yakho bawo. Sivale inkonzo yakho bawo. Masamkeleni ke intsikelelo. Alaba ufefele inkosi yethu uthando nobudlelwane nobumoya oyingcwele bungaphumela phakathi kwethu namakhaya ethu, nezindlu zethu, nemisebenzi yethu, nazo zonke izinto ezinexabiso kuthi uKristu inkosi yethu. Amen. Amen. Amen, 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 So udiniwe bawo wadiliza istudio Hayi bawo, ndizikhumbuza ngoku ndandicinga into yoba ndingayidlala ibhola. Chest clapper bawo. Ukuba khange uye enkonzweni, siyathemba into yokuba ngoku ayisekho loo nto. Le ibiyicawa yakho. icawe yakho. Ukuba ke ubuyile ecaweni, siyathemba into yokuba asiyimoshanga icawa yakho. Kodwa le ibiyicawa yakho. Icawa yabantu abangacawiyo izawuphinde ibuye kule veki izayo. Siyabulela kumntu wonke eye wasibukela. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Bye bye. Bye bye, enkosi.